ကျွန်တော် ရခိုင်အရေး ပြောချင်တယ်ဗျနော်။ AA ရဲ့ဒဏ် မခံနိုင်ဘဲနဲ့ ဆန္ဒပြလာတဲ့ မွတ်စလင်တွေ၊ AA ရဲ့ လုပ်ဆောင်ချက်တွေက ဘယ်လောက်ထိ ဆိုးသွမ်းသောင်းကျန်းနေပြီလဲ။ ဒါ ကမ္ဘာသိအောင် ကျွန်တော်တို့ ချပြရမယ်။ ဟုတ်လား။ ကမ္ဘာ ကုလသမဂ္ဂသိအောင် ကျွန်တော်တို့ ချပြရမယ်။ ဟုတ်လား။ AA ရဲ့ လုပ်ဆောင်ချက်က ဘယ်လောက်ထိ ရက်စက်ယုတ်မာနေသလဲ။ ဟုတ်လား။ သူတို့ ရခိုင်အချင်းချင်းမှာလည်း ဟုတ်လား၊ အများကြီးပဲ။ ရခိုင်မျိုးသားတွေ အများကြီးပဲ တက်ပြောနေတာတွေ ရှိတယ်။ AA ရဲ့ ရက်စက်ယုတ်မာမှု။ အေး၊ ထို့နည်း၎င်းပဲ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာ နေနေကြတဲ့ ဟုတ်လား၊ ဘာသာခြား အစ္စလာမ်ဘာသာဝင်တွေ၊ မွတ်စလင်တွေ တက်ပြောလာပြီ။ ဆိုတော့ AA အတွက်က အရမ်းကိုမှ ဒီကောင်တွေက မြေပြင်မှာရှိတဲ့လူတွေ ဒီလိုမျိုးတော့ မခံနိုင်တော့ဘူးဟေ့ဆိုရင် AA ရဲ့ ရက်စက်မှု ယုတ်မာမှု ဘယ်အတိုင်းအတာထိ ရောက်နေပြီလဲ။ ဒါကို ကျွန်တော်တို့က ကမ္ဘာသိအောင် ပြောရမယ်နော်။ ဒီလိုပြောလို့ ကျွန်တော် အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်။ အခု ဒါ မွတ်စလင်တွေဘက်ကနေတော့ ကျွန်တော် လိုက်ပြောလို့ ဟုတ်လား၊ ဟာ မင်းက အမျိုးသားရေးသမားတစ်ယောက် မဟုတ်ဘူးလား၊ ဟုတ်လားဆိုရင် မှားသွားမယ်နော်။ အဲ့လိုမျိုး ကျွန်တော် ခေါင်းစဉ်တပ်ပြီး ပြောမယ်ဆို မှားသွားမယ်။ ကျွန်တော်တို့ အမျိုးသားရေးသမား မှန်တယ်နော်။ လူသားချင်းစာနာတတ်တဲ့စိတ် ကျွန်တော်တို့မှာ ရှိတယ်။ ဘယ်သူ့အပေါ်မှာမှ၊ ဘယ်သတ္တဝါအပေါ်မှာမှ အလဟဿ အစွန်းထင်း မခံနိုင်ဘူး ကျွန်တော်တို့က။ အခု ဟုတ်ပြီ၊ အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့၊ အဲ့ဒီ ရခိုင်ပြည်နယ်မှာရှိတဲ့ အစ္စလာမ်ဘာသာဝင်တွေ၊ မွတ်စလင်တွေကနော်၊ မြန်မာနိုင်ငံ မှတ်ပုံတင် ကိုင်ဆောင်တဲ့လူ ရှိသလို မကိုင်ဆောင်ထားတဲ့လူတွေလည်း ရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့ နားလည်တယ်။ အခု ပြည်တွင်းထဲမှာ ရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့နော်၊ ဘာသာကြီး လေးဘာသာ ရှိတယ်နော်။ ဗုဒ္ဓဘာသာ ရှိတယ်၊ အစ္စလာမ် ရှိတယ်၊ ဟိန္ဒူ ရှိတယ်၊ ခရစ်ယာန် ရှိတယ်။ လက်ရှိ တည်ဆဲဥပဒေအတိုင်း ဟုတ်လား၊ ဒီဥပဒေဘောင်အောက်ထဲမှာ အဲ့ဒီမူတိုင်း သွားမယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်တို့က welcome to welcome ပဲ။ ကျွန်တော်တို့မှာ အမျိုးသားရေးသမားဆိုပြီးတော့ ကိုယ့်လူမျိုးပဲ supporting ပေးမယ်လို့ မရှိဘူး။ ကိုယ့်လူမျိုးပဲ တင်မြှောက်ပဲ ပသားမယ်ဆိုတာ ကျွန်တော်ရင်ထဲမှာ မရှိဘူး။ ဟုတ်လား။ ဒီလူမျိုးစုတွေက ကျွန်တော်တို့ မမွေးခင်ကတည်းက ကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်မှာ ရှိနေတာနော်။ အခြားဘာသာဝင်တွေလည်း ကျွန်တော်တို့ မမွေးခင်ကတည်းက ရှိနေတာ။ ရှိရင်းစွဲတွေ ရှိတယ်။ ဆိုတော့ တန်းတူညီမျှ အခွင့်အရေး၊ သူ့အခွင့်အရေးနဲ့သူ ရှိနေရမယ်။ သူ့အခွင့်အရေးနဲ့သူ ရှိနေရမှာနော်။ အဲ့ဒီကြောင့်မို့လို့ ကျွန်တော်က ဒီနေရာကနေ ကျွန်တော် ဘယ်လိုပဲ အမျိုးသားရေးသမား ခံယူလာပါစေ၊ လူ့အခွင့်အရေးဆိုတာ လူတိုင်းမှာ ရှိတယ်နော်။ အခု အဲ့ဒီမှာ ဆန္ဒပြတဲ့ ဟုတ်လား၊ မွတ်စလင်တွေ၊ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေနော်၊ မွတ်စလင် ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေ၊ အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေ တချို့ကလည်း မြန်မာနိုင်ငံ မှတ်ပုံတင်ရှိတယ်၊ တချို့က မရှိဘူး။ သို့ပေမဲ့ ဒါ နိုင်ငံသားတစ်ယောက်အနေနဲ့၊ ကျွန်တော်က မြန်မာနိုင်ငံသားတစ်ယောက်အနေနဲ့ လူသားချင်းစာနာတဲ့အနေနဲ့ ဒါကို ကျွန်တော်တို့က လက်လွတ်စုလို့ မရဘူး။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ဒီ AA အကြမ်းဖက်တွေက ဘယ်လောက်ထိ သူတို့ပေါ် နှိပ်စက်ထားပြီးပြီလဲဆိုတာ သူတို့ မခံနိုင်လို့ အခုလို ဖြစ်လာတာ။ ထို့နည်း၎င်းပဲ အချို့ ရခိုင်တိုင်းရင်းသား ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေလည်း မခံနိုင်လို့ ထပြောတာတွေ အများကြီးပဲ။ ဆိုတော့ ဒါကို ကျွန်တော်တို့က ဝန်းရံရမယ်။ နိုင်ငံတော်အစိုးရတစ်ရပ်အနေနဲ့ ဝန်းရံပေးရမယ်။ လုပ်ပေးသင့်တာ လုပ်ပေးရမယ်။ ဒါ ကျွန်တော် မြှောက်ပေးတာ မဟုတ်ဘူး။ ဒါ ဖြစ်သင့်ဖြစ်ထိုက်တဲ့ အကြောင်းတရားကို ကျွန်တော်က ထောက်ပြတာ။ မွတ်စလင်တွေနဲ့ ဒီ AA နဲ့ ပြဿနာက မြန်မာနိုင်ငံအတွက် အရမ်းကို ကြီးလေးတယ်။ ဒါကို ကျွန်တော်တို့မျိုးတွေ ပထမဆုံးတစ်ချက်အနေနဲ့ နားလည်ထားဖို့ လိုတယ်။ အရမ်းကြီး အရေးကြီးတယ်။ ကမ္ဘာကြီးကနော်၊ ကျွန်တော်တို့တိုင်းပြည်မှာ အဲ့ဒီအရေးကို အမြဲတမ်း စောင့်ကြည့်နေတာ။ ခေတ်အဆက်ဆက် ကျွန်တော်တို့မျိုးတွေ ဒါကို သိပါပါ။ အရမ်းကိုမှ အရေးကြီးတဲ့ main point ပဲ။ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာနိုင်ငံအရေးကနော်၊ အရမ်းအရေးကြီးတယ်။ ဆိုတော့ ဒါကို ကျွန်တော်တို့ နိုင်ငံတော်အစိုးရအနေနဲ့ ဟုတ်လား၊ ဒီအရေးကို ဒါ ကျွန်တော်အနေနဲ့ ကျွန်တော်ရဲ့ တစ်ဦးတည်း တသီးပုဂ္ဂလအနေနဲ့ ကျွန်တော်ရဲ့ ခံစားချက်အတိုင်း ပြောမယ်ဆို လက်ရှိ ဒီအစ္စလာမ်ဘာသာဝင်တွေ၊ မွတ်စလင်တွေအတွက်ကို နိုင်ငံတော်အစိုးရက ဝန်းရံပေးသင့်တယ်။ ဟုတ်လား၊ သူတို့အတွက် လုံခြုံမှုရှိဖို့ ကာကွယ်စောင့်ရှောက်သင့်တယ်။ ဒါ ကျွန်တော်ရဲ့အမြင်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ သူ့ဟာသူ နိုင်ငံသားဖြစ်စေ၊ နိုင်ငံသားမဟုတ်သည်ဖြစ်စေ၊ လူသားဆိုတဲ့ စာနာထောက်ထားတဲ့စိတ်နဲ့ ကျွန်တော်ပြောတာ။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ ဒီ AA တွေက အကြမ်းဖက်နေတယ်ဗျာ။ ကမ္ဘာရဲ့ ချဉ်ဖတ်တွေလို ဖြစ်နေပြီ။ ကမ္ဘာရဲ့ ချဉ်ဖတ်မဟုတ်ဘူး၊ ဒီမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ ချဉ်ဖတ်။ အခု အဲ့ဒီမှာရှိတဲ့ အစ္စလာမ်ဘာသာဝင်တွေရော၊ ရခိုင်ဘာသာဝင်တွေရော၊ အို ရခိုင်လူမျိုးတွေရော၊ sorry၊ ရခိုင်လူမျိုးတွေရော၊ အစ္စလာမ်ဘာသာဝင်တွေရော၊ ဟာ၊ ဟို အဲ့ဒီမှာရှိနေတဲ့ နောက်ထပ် ဟိန္ဒူဘာသာဝင်တွေရော၊ သူတို့အတွက်ကို ကျွန်တော်တို့က ဝန်းရံရမယ်၊ ကာကွယ်ရမယ်၊ စောင့်ရှောက်ရမယ်။ လူသားတစ်ယောက်အနေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ဗျာ၊ ကျွန်တော်ဆိုရင် တကယ်ပြောတာ၊ သတ္တဝါတွေတောင် ကျွန်တော်တို့က သတ်ချင်တဲ့စိတ်မရှိဘူး။ ဆိုတော့ ဟိုဟာတွေက လူသားတွေဗျာနော်။ လူသားဖြစ်တဲ့အတွက် ဟုတ်လား၊ သူ့ဟာသူ နိုင်ငံသားဖြစ်စေ၊ နိုင်ငံသားမဟုတ်ဘူးဖြစ်စေ၊ ကာကွယ်ရမယ်၊ စောင့်ရှောက်ရမယ်၊ ဝန်းရံရမယ်။ Fúni faijjó báiyain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu ziyán niki hotá fúnai, yián haré hone ki hoódde, onárattú buzíbar dorhar. Baade zaiyóre aziya tarík óilde 13 tarík, 3 mac, 2025. Añí aziya endilla e video gán, Bormá zubanor video gán no aintam, ezzone ezzone hoóban, aholoré icára, biaholoré tecára. Yíanolla bóli añí ettún e video gán ana foijjé. Kessú kessú añára Rohingya koumor maincólla bóli. Añára Rohingya koume hodún de fiça háiyi Mokadde Bormattún. Sesse Bormattún ó no, sesse Mogottún ó no. Óito fare bolke aró Mogottú beci óibo. Aic endilla Mogottún fiça háiyi de ín añára foórai faijjí, e zati baiye foórai no fare, zetará añáráre fitte, zetará añáráre genocide goijjé, ítara foórai no fare. Onorá muúntu giyói de Bormár fua ítar hotá gilóre buzí faribá de. Ítara ezzon no, sairzon miliyóre hoódde, ín musolman ínoré Arkanor mazé ín címa sára Moge zulum goijjé de, eén hoódde. Ítara gadá de tolla foórai féladde. Bormaye Moge dua foórai no fare. Ítar hotáttun. Íta abar fisottún hoiyé wa. E musolmanottún ó de atiyar dóijje de endilla asé. Ítara yó maribó. Yá fiyasana dhoóñr ói zaiboi. Íin loiyóre añára honókkán milamici ma aái no faijjum, hotá yían hoódde. Eçé ar tinzon asé de íine Bangili baade kola, kola baade Bangili baade hone kessú no hoó. Ítara gom hoileyó, hóraf hoileyó. Ítara hoódde Bangiliré loiyóre añára átiyar dóri, 1000 mari félaiyí, 2000 mari félaiyí, 200 mari félaiyí. Añárar ham yián sábadan no óibo no ni, eén hoódde. Añárar hotár mazé eri. Añárar hotár mazé yián ekkán fáisala no zaibó no ni. Mari félaile. No mariyóre beggún milamici óiyore, boóiyore zodi ham, añára zodi ekkán zodi milamicir lainor mazé zodi gilé, añára milamici gorí faittám falla. Moge eén goríyore musolmanoré marer. Ya, musolmanoré marer no hoó, ítara. Kolaré marer, Bangiliré marer. Hotá buzí faijjó né yá? Te etolla hoódde mor báiyain, añár Ruáingga koum ókkol, añárar Ruáingga koum ókkol. Arkanor mazé fiça háiyo din añára onoráttu gar bic giyói, fúrai giyói. Zodi genocide goijjé din, añáráre rape goijjé din, añárar gar uottú lami giyé goi, añáráttu foóra giyé goi. Añár boinor gar uottún, añár maar gar uottún, añár aijja baijjar gar uottún lami giyé goi, Mog foóra giyé goi. Duniyadarittún no foóra. Añí Ruáingga koum óinore yián hoiyúm, Bangladecór muhájir kemor mazé cánti óiye, cánti óiye, aman óiye, aman óiye. Eén hoó hoiyóre, Mogór loiyóre tuáñra repatriation óito sódde, ar Mogóttu thiañ loiyó de, Mogóttu thiañ loiyóre tuáñra ziíne niki manúic ókkol fargarái dibolla endilla bebosta ókkol gorór. Ar tuáñra thiañ hodún loiyó de, nólo de, Mogóttun gúc. Iíno beggún biodata aiyér asé asé. Ar Moge tuáñrare ham yián cúru goríbolla diyé dé eri. Ar éçe Bangladecór muhájir kemor mazé zetará niki thiañ di farer, ítara Bangladecór muhájir kemot tái faribó. Ar thiañ di nofaribó de ítara tuáñrare, tuáñra dóriyoré baijjé duijjé fargarái diba. Arkanor zobinot Mogor átot tulí diba. Tóile thiañ zibá niki loiba, Bangladecót tái fare fán. Íba Mogor loiyóre miliyóre tuáñra borat gorí háiba. Endilla information ó asé. Ziín niki tuáñra 200 manúic songgothon baindó, party baindó, íinor bútottu soledde ham ín. Yar baade zaiyóre tuáñra ziín niki Bangladecór muhájir kemor mazé maramari, háçaháçi noóibo, noór, en hoór, din bodin. Aziya yó uggúa maiyafua kem uánor mazé haçiyóre giyé zaigói faijjé, dáigói faijjé. Kemor mazé íbaré, maiyafua íbaré kum maredde, añçu berai, ran berai, matá berai, át beraiyóre. Ata hañsé ziín niki manúic asé, íin maiyafuain no, morotfuain no, aman fuc. Ítara matiyó no zane, áñçiyó no zane, dóriyó no zane, goríyo no zane. Social mediar mazé ekkána gorí bakkariyóre añáre bisar gán gorí do. Yián zane de. Ekzone zodi duwá tinnúa sairgúa zodi kum mari faijjé de zodi óile, ódor táki. Ar kemottu zodi neeliyóre dáigói faijjé de zodi óile, kemor mazé asó de ín ki beçain naki beçiyain? Eé? Ar zonor hórat háite háite rot bañdá óigiyoi. Ar zonor hórat háite háite ahol gundó óigiyoi. Rohingya koumoré genocide gorí Bangladecór muhájir kemor mazé fargái diyé de, íin foórai félaiye. Mogor loiyóre repatriation óibolla. Rohingya koumoré Rohingya koum no hoiyóre ki goríbo? Rohingya koumoré Rohingya koum hoibolla endilla suzuk dito no dito saádde. Mogor Rohingya koum, ekkán hotá mone raikkó, zeduggúne niki ei Mogor loiyóre milibólla kucíc goijjó ar gorát asó, beggúne ekkán hotá mone rakí diba, Rohingya koum zetodin niki uggúa dhulonor fua basi táibo, etodin foijjonto tuáñrar holla loibo, loibo. Tuáñrar holla loiyóre futbol kélaibo. 200 no, 500 no, 1000 ó tuáñra mone hoilé. 13 lakor mazé 1000 ó deri, osubida nai. 40 lakor mazé 1 lak ó deri. Mogor loiyóre milamici gorí tá hoiya. Mogor fúañti sáat dóiya. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra beggúne ekkán hotá mone rakí diba, bagor kena dháhor rakí dibo Rohingya koume. Rohingya ziín niki sóiyi maáye fuain biyaiye, sóiyi Rohingya ziín asé, iíne tuáñrar holla loiyóre futbol kélaibo Arkanor zobinot. Iba añár bafó no saibó, iba añár mamuyó no saibó, añár boddaiyó no saibó. Zar bútore niki hók goillé, íte hámaka tuáñrar holla loiyóre futbol kélaibo Arkanor zobinot. Yián hotá mone rakí diyó. Kiyólla hoiddin, Rohingya ehóno fori no more. Tuáñra ziíne niki foórai félaiyó, íine foórai félaiyó de. Ar zonor hórat háiyóre ahol gunda gorí félaiyó, matár demakot asé de íin gu banai félaiyó, yiánolla bóli. Tuáñrare yían hoó zadde. Hotá buzí faijjó né? Mondu Busidongore Ruáingga koume ódode zendilla niki Bormáye eri di giyé goi, endilla gorí Mogóttuno eri di zagói foribó, foribó. Moge honódin Arkanor zobinor mazé bosót gorí nofaribó. Bilkúl gorí nofaribó. Yián hotá tuáñra ekkán ekkán sóñço bóli noçáijjo. Bicí dhoóñr. Iín hodún hodún Ruáingga koume becá bicí gorí gorí kucíc gorí mehénnot goijjé iínot. E Mogóre Arkanor zobinottún dáfaibálla. Zorulot yíanor mazé dáfaibálla ziyán mazé ziyán lager, yíanor zorulotoré fura goríbálla becá bicí e Ruáingga koumor bútore íinolla kucíc mehénnot gorí íinoré furon goijjé dé endilla asé dé tolla hoóidde. Kiyá kessú kessú maincé, kessú kessú Ruáingga koumor nam diyóre tuáñra hotá fúniyóre niyác bonói zagói dé aññí hoói fari. Ar niyác bonóileyo keén goríba? Ruti diyóre rakíba deri. Hotá buzí faijjó né? Arkanor zobinor hálotoré automatically Mogór fundúai dódde, Mogóre sáat dódde, Mogór fúañti tá hoiyé hoiyé dé. Ar Mogór loiyóre, Mog Bormár loiyóre hoijja nosódde, e kutta kuñir ókkolóre. Tuáñrare loiyóre futbol kéla cúru óibo dé. Ar Arkanor zobinor mazé zin dun niki Arkan Rohingya Salvation Army asó, tuáñrare barbar hoóidde, tuáñra fara fara thól do. 50 zon, 100 zon, 100 zon, dhái bañdí bañdí, tuáñra fara fara thól do. Tuáñrattún kanune zedún lage, edún edún sanda lo. Zedún thiañ lage, tuáñrattú gór fise, edún thiañ, edún thiañ sanda lo. Nodile, fara dhoóñr udda dóri liyano, fara dhoóñr ói liyani bade dóri. Agottún. Íte bottabbe. Fara mazé ziín niki dhoóñr asé, soddar asé, íin dhoóñr dhoóñr tabbe ókkol. Agottú íin dóri liyaniba. Dóri liyani, ítarare síñat diba, síñat diba. Fundóttu gas golai diyóre. Fundóttu gas golai di, baade síñat diba. Gurai gurai, gurai gurai síñat diba. Zane mari noféliyóre. Eén gorí zodi nogoródde zodi óile, onorár fisáile aró bicí lagibó. Fara fara góli sanda lo, manúic liyano. Hoiccá fuain, bura bura manúic, maiya fuain, morot fuain, keliyar gorí liyano, keliyar gorí. Udu gura gura maasum muntu bura loçít dóri, fañs ottó nuás fori tákedde, ítara dók. Ziíne niki hátiyar dóri fare, íin baijje baijje ere, tuáñra mura golai félo. Anoile tuáñrare ude thíyarar de kiyólla, Moge hoóde farat aiyóre, yián gorí farer, yián gorí farer, sanda, sanda loi zai farer, kuli loi zai farer, tarár hókum gorer, hoóde yiánor mazé Mogore musolmanor farar buijja mazé zaiyóre larái nogorór, yiánolla bóli. Ítarare saádde farar buijja mazé zaiyóre larái goríbolla. Matá hóraf óiye de né? Yá fara fara góli, sanda, kuli, tuáñrattú zorurot ziyán ziyán lage, yían yían lo. Baijjai baijjai ere, sensi sensi. Arkan Rohingya Salvation Armyr ham óiye de yían azi. E óite. Yá cúru endilla. Zodi endilla zodi adama zodi nogoródde zodi óile, onorare no dhoraibó, thiañ yó no dibó, foicá yó no dibó, sáat ó no dibó. Zodi berai berai zodi mara cúru goillé, agottú toi yóre dhoraibó de. Dhoraibó yó, sanda yó dibó. Óiye, ARSA aiyér, e thiañr funda óikkán, dór bodda, en hoiyóre átor mazé tuli dibó thiañr funda. Acá gorí beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar montú no ene bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.